Yog phooj ywg yom, nyob zoo na yom. Hnub ua ces yog hnub xib ib na. Hnub xib ib ces noj ntawm kuv tsev na. Nag hmo thiab hnub hmo ces mus nrog lawv noj rau zej rau zos lawm ces hnub no ho noj ntawm kuv tsev. Noj ntawm kuv tsev ces npaj tau do dig xwb phooj ywg, tsis muaj dab tsi noj thiab. Xyoo no los muaj mob thiab ces npaj tau do dig xwb. Ntawm no yog kuv lub qab tsib taug na, ho kuv lub tsev yog tsev tsav yom. Kuv lub tsev tsev tsav ces ntawm no kuv qab tsib taug yom. Puag tim tid, kho siab zim xwb na peb teb chaws no na. Muaj nyuj muaj twm na yom, muaj liaj. Ces kuv twb npaj tau, npaj tau nyob rau hauv lawm, tab sis mas ua tsawg tsawg xwb. Ua tsawg tsawg xwb ces ua me me xwb na yom, ua me xwb ces twb tsis npaum li ib pluas mov yus noj nram nroog na. Lam ua me xwb ces cov phooj ywg tus leej twg nyob ze ntawd tuaj koom kuv na, hnub xib ib na yom, hnub xib ib es tuaj koom kuv na. Na cov phooj ywg na yom, hnub ces noj hauv kuv tsev ntag na. Txom txom nyem ces noj no xwb os cov phooj ywg, tsis muaj dab tsi noj na. Noj li nej pom no xwb. Npaj tau do do li no xwb, neeg tsawg tsawg thiab ces muaj covid no yom, ces npaj tau do do ntxam no xwb na. Cov tij laug thiab kuv tus txiv hlob. Zaum kiag li no lawm. Zaum kiag li qhov nej pom no, hnub ces noj ntawm kuv ntag cov phooj ywg. Tsis muaj dab tsi noj ces noj no xwb na. Cov kwv tij mas zaum ua ke kuv tau cov qhua zaum sib qua. Cov hluas li mus ua si tag lawm na cov phooj ywg na. Tsis muaj ntawd lawm ces peb cov hluas no xwb ces lam no. Tau dab tsi na, ib xyoos puas ncig ces npaj tau li no xwb. Cov laus yom, laus tuaj koom los mus hnub no. Niam Hmoob dej qav ntos na, zaum pawg lug li no xwb na. Cov niam tij thiab cov niam hlob, cov niam ntxawm, cov niam tij, phauj. Noj khoom npeev tub qhab no ntug na. Ib pliag mam zaum, lawv tsis coj, ib pliag mam zaum. Tam sim no ces hais lus me ntsis loj loj na, tej zaum ntshe yog tau dej tau cawv thiab cas na. Ho sib tsoo kho na, Hmoob Nyab Laj tes haus dej haus cawv ces zoo siab ces yuav tau nrog cov laus tsoo kho ua ke thiab. Tej thaum zoo li no ces tej zaum ntshe yog tau dej tau cawv na. Me ntsis kuv qog kuv thaij tau rau qhov uas peb ho haus cawv dhau hais loj loj no ces phooj ywg nej xav cas. Yog ua tes ntev tsawv ntag na. Cov poj niam yom, kuv niam na, niam thiab niam hlob, ua cov phauj lawv, poj niam ces lawv noj lawv ib qho li no na, lawv tsis haus dej haus cawv ces lawv tau qab zib xwb. Tsis peb caug tsis muaj tsis noj no xwb na cov phooj ywg na. Cov tom no cov nyiaj hluas zog, ib yam li cov niag siv tau me me. Peb tham tsis tuaj qo leej twg na. No tab tom noj tsau haus kaus lawm tab tom noj thiab peb cov txiv neej peb haus cawv ho lawv cov poj niam ces lawv. Qhov nej pom no tsiaj no no xwb ntag na yom, phooj ywg na, no nej pom no xwb, tsis muaj tsis tshaj lawm na. Ces noj tsiab tes yuav tau saib ko taw qaib thiab na cov phooj ywg na. Saib ko taw qaib thiab, cov cai Hmoob ces yuav tau saib ko taw qaib. Ces nqa rau lawv cov laus saib na, saib saib phem los zoo thiab, saib puas tau mus ua si na. Tab sis yus ntse mas yog tus tij nyob ntawm no mas plaub, tej zaum qhov taw qaib no mas kuv yuav kom mus ua kho cawv thiab na yom. Saib mus ua los mas los txog no koj, koj ua neeb kho cawv, ua kho cawv rau ntawm phaj no ne, thiab cov taw qaib no ces muab rau cov laus saib seb tus no puas muaj hmoo thiab. Saib puas tau qaib. Kuj sawv tas ne yom. Sawv tas lawm no. Sawv tas lawm. Tij na, tsis muaj noj muaj haus li na. No tes cov phooj ywg los kuj tsis tuaj thiab. Txom nyem ces npaj tau dab tsi ces tom rooj plaws. Tam sim no cov phooj ywg kuj noj tso hauv qab tag, cov niam cov txiv lawv kuj mus so tas lawm. Ces kuj so tas na yom, kuj tam sim no kuj lig lig thiab. Ces ho tseem mus nrog, me pliag no tseem mus nrog tus yawm yij noj thiab na yom. Me pliag tseem mus nrog tus yawm yij noj ntawm uas lub zos nram hav nrad thiab. Lub zos zoo li no na cov phooj ywg na. Li qhov nej pom ntawm no. Yom, tsheb no tso pem tej no xwb. Yog qhov nej pom no, tej zos ces toj siab xwb. Ces li no xwb na cov phooj ywg na. Li ntawd, peb lub zej zog no ces tseem tso tsiaj xwb yom, tseem tso twm xwb. Nyuj twm los kuj mus los los xwb na yom. Mus los xwb, toj roob hauv pes los kuj nkauj kawg li na yom. Hav nqi hav tau tes xwb na cov phooj ywg na. Ntawd kuv ib tug npawg ne yom, kuv ib tug npawg tab tom npaj yuav mus tsev no ib nram ko thiab na. Ntawd lub no kuv lub tsiab ces nkawd yuav rov qab mus. Xwb cov phooj ywg yom, cov phooj ywg na yom, ces kuj noj li ntawd xwb thiab no no cov phooj ywg kuj mus tsev tag, cov niam cov txiv kuj mus so tag lawm thiab. Cov phooj ywg no deb deb lawm tuaj tsis tau thiab ces lam muab noj li no yom. Lam muab noj khaws cia muab pov rau lub xyoo tshiab dhau lawm. Ib lub xyoo laus los kuj xaus lawm. Muaj lub xyoo tshiab noj tag na ces ntsib cov phooj ywg no xwb na yom. Ntsib no xwb. Ces muab zaj video no xaus rau li no na. Hnub npaj ib hnub los npaj tau ib pluag mov me xwb ces lawv kuj noj lawv kuj mus noj tso hauv qaug thiab yus los kuj ua qaug thiab na. Ntsej muag liab liab thiab na. Ces nyob zoo nej cov phooj ywg na.